El futuro ya vendrá. Oigan, tengo una idea. Juguemos algo para pasar el tiempo. Yo hago el sonido de algún animal y ustedes tratan de adivinar cuál es. Es un cerdo. Una vaca, hermano. ¡Un caballo! No, una cabra. Una de esas cabras hembras. No hay cabras hembras, es una oveja. Creo que tiene razón. Están lurias. Ah, ¿tú qué sabes? ¿Qué dijiste? ¿Qué no ven que este juego de animales nos está destruyendo? ¿Qué será? Será. Pues lo que será, será. Oye, Mo, ¿era un pato? Pero